auto ja kaatriärimees Viktor Siilatsil valmis taas iseseisvumispäeva eel muusikaline fantaasia Valge laev. Tükk on keemikuhariduse, kuid nooruses ka diskorina töötanud Siilatsi peas küpsenud juba 5 aastat. Ka ise oma äritegevust peamiselt Vahemere kallastelt juhtivat meest tõukas kirjutama eelkõige soov rääkida väljarändest ja multikultuursusest. Siilats ütleb, et muusikal on lihtsalt vorm, kuidas ingel kripeldab välja öelda. Autori sõnul räägib suurel munamäel esietendunud lugu eestlaste valge laeva ootustest ja sellest, kas laeva pardal on kaua oodatud õnn või midagi muud. Eks ta kaudselt räägib ka sellest, et kui valge laev pidi tooma vabaduse, siis vabadus on selline õhkõrne asi, mida tuleb hoida. Näete, praegu olen ma tolliametnik. Ja nüüd jälle pirivalve. Siilats ütleb, et tükki võib nimetada ka tema elutööks, kuna mitmed laulud on kirjutatud aastaid tagasi, kuid jäänud seni avaldamata. Ta oli väga kindel endas ja ilmselt peabki selline inimene väga kindel olema ja ka seal mingid mööndusi ei tehtud, nii et kuidas me ka ei tahtnud siluda ühte teist või mugandada või mingid nurki maha siin sõita. Ei, ta oli väga, väga kindel ja väga jäärapäine. Lapsed, no olgu peale, vaatame siis väikised kingitused. Europarlamendi liige Ivari Padar hindab tükki ajaloo hariduse saanu vaatepunktist. Autor oli läinud võib-olla isegi natuke ülekohtuseks, kas või teemal siis eestlased välismaal ja nende suhtumised 1991. aastal siis meisse, kes me siin pool eesriiet olime, siis eestlased, et tegelikult oli ikkagi minu mälestus 91. aastatest vabanemisest ja väliseestlastest on olnud ainult väga positiivsed. Ma ei ütleks, et ta nii raske tükk nüüd oli, aga noh, seda vihma oli oodata ka, aga ma ei tea, see lõpuemotsioon. Praegu mul on nii hea tuju ja ma ei tea, sellised annab nii head emotsiooni. Niiskus sundis küll häält natuke pingutama, kuid haigeks jääda superstaari saates tuule tiibadesse saanud Rosanna ei karda. Kui inimene on õnnelik ja rõõmus, siis ta enamasti ei jää haigeks. Et lauldes jää mitte kunagi haigeks. Inimesed elavad nii rikkalt, et nad teenivad vähemalt päevas. $3. Valget laeva mängitakse kokku vaid 4 korda, täna veel suurel munamäel ning tuleval nädalal Tallinnas Nuku- ja Noorsooteatris.